Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Oha menyadi terima kasih selamat datai menyadi au selamat lemai agai bala kita ngagai channel RTC tu bala subscriber iya menyadi au hahaha baik bala kita ke nengeri kita ke rumah panjai mega menyadi ke ulih ninga aku ke kuchah nusi ensera kitai tiap tiap lemai kai nama ku munyi nya menyadi laban ba rumah panjai diatu mega bisi ke ulih ninga channel youtube laban bisi line Manah amat. Ngarap ke ulih magang-magang meh orang ketuai ninga di menyadi. Aya ibu aki ini au nama berita kita duduk runggu-runggu. Ha. Nya alai tusun ke 23 tu au ha ensera keling ke ngemai bala iya ngayau Raja Naga Tasik. Pia mega menyadi aku ngambi peluang tu kena nyaut tanya siku pengajar ngagai aku. Nya alai iya nanya munyi tu, uhh pengajar pia ku iya nanya aku RTC, ulih aku nguna ensera ditu kena aku ngajar ngambika didinga bala nembiak? Oh ulih pengajar. Tau. Manah nya au nya alai ungkup tu 20 minit sigi patut amat manah amat dikena ngajar ba sekula ngambika didinga bala nembiak. Lalu sepuluh minit kelaluh nya menyadi ulih kena nuan nerang ke sida reti jaku ajar, jaku tangkan, jaku pengidup ba dalam ensera tu. Manah nya pengajar, nuan madah ke ngagai bala nembiak kitai. Au, terima kasih ngagai nuan pengajar au. Nya alai menyadi aram kitai neruska ba tusun ke 23 ensera Keling ngemai bala iya ngayau ngagai Raja Naga Tasik tu menyadi. Ba tusun ke 22 Aku ngeleka kita menyadi ba sentang tudah Unching, Uncha, Junau, Pengulu Nyimbang enggau anak Antu Runyam ke meda kapal layar siti da menyadi. Ke nyangkai kediri empu enda jauh ari endur menua Raja Ribai. Lalu maya nya mega menyadi sida iya meda bisi tubuh sepuluh iku nerejun kediri empu ari kapal layar nya lalu nyemerai ngagai tanah ke endul bala bala Raja Ribai. Nya alai menyadi seraya ke nganti orang nya ke datai nyemerai ke iya sigi ditemu orang nya endang munsuh. Nya mah tudah Uncha menyadi lalu bejaku ngagai bala ke bukai. Tan kitai pia ku jaku ke udah bejaku enggau apai. Kitai nganti aja penatai sida nya. Uhh iya ba runding aku ba runding aku beketu. Uhh uji kitai ngumpan bala orang nya. Lak ke tama ba rumah nyin. Din kitai napat ke nachah sida nya ngambi sida enda pechah. Pia da ku tudah Pengulu Nyimbang nyadi pintar ga Pengulu Nyimbang tudah manah nemat runding iya. Ninga Pengulu Nyimbang ke bejaku munyi nya, nya mah tudah Uncha lalu merening ngagai Junau enggau Unching. Bekeni ku adi, bekeni runding. Wah ti ka baka nya nadai nya salah. Nya ke manah agi kami kenda pepar bala munsuh. Ti bala munsuh tu pepar lagi tusah ka kita kitai tu ngereja ka pengawa. Kitai enda nemu pengering munsuh baka ni penemu sida baka ni kitai enda nemu. Pia da ku jaku. Oh lama agi sema agi bala munsuh ke nyemerai menselur menyadi ngagai endur nya. Nya meh tudah unching. Mereti ka ama ama amat menyadi nama utai ke nyadi. Apo aka pia pia bejaku. Tak betisik tubuh orang tu aka. Pala amat mensia, tubuh amat mensia tang betisik. Apo nyelai amat. Eii dah sida rayat naga tasik tasik endang ditulung naga tasik nya sigi betisik. Pia ku tudah Uncha bejaku nimbal Unching. Aaa menya menyadi uji kitai bepechah. Betul jaku Pengulu Nyimbang tadi. Ngambika kitai ulih ngumpan sida tama ba rumah nya. Kitai enda nemu bekeni ku orang tu, pengering tu pia ku tudah anak entu runyam nyadi. Au nadai ngawa. Tang, kitai enda tau ngiga sapa ngumpan ngambika tama kia. Eh aku, ku Junau. Pama Junau nyadi enggai enda ngumpan bala munsuh. Okey, apai emparan nyebur sebayan tu mayuh ulah. Lalu ngaku-ngaku kediri empu. Nya engka iya bisi chara mega menyadi. Nya iya sanggup. Nya alai ninga Junau ke munyi nya, dia deh bala bukai nyu bepening. Kediri di adi pia ko tudah uncha. Au kediri aku nadai ngawa. Ulih aku, aku ulih ngumpan sida ke dalam kin. Mupuk meh kita kin ka. Ngambi ke enda berupai kitai tu mayuh. Kita empat mupuk kin, mupuk kin. Ngiga endur ke patut nengkila ka. Dinga ka aja nama pengawa aku. Lak ka aku, aku ngumpan sida iya. Bisi ke tanda aku nama aku mantai ke ilang aki jemuring. Aa nya maya kita mansut kediri empu. Anang pansut ngapa nama aku engkai empai mansut ke ilang aki. Pia ku tudah Junau menyadi. Madah ngagai bala ka iya Uncha Unching, anak Raja Antu Runyam enggau Pengulu Nyimbang. Ninga munyi nya, ada lalu nyau bala anak orang Panggau tu menyadi ngebu kediri empu ngagai rumah siti. Nya alai sepengudah sida datai ba rumah nya menyadi, dia sida lalu niki ke sadau. Din sida belalai besadau laban rumah nya ka rumah bala Raja Ribai sigi betingkat nyadi au aaa nya alai bisi tingkat ke ari atas dia sida belalai. Nya meh tudah Uncha endang merati ke ngambi ke ulih endur iya ngelilik semua utai. Pia mega tudah Unching menyadi adan nebuk dinding batu ngambi ke ulih endur iya ngila nengkila ke mega baka nya. Ngena ilang apai nebuk nya nadai pengelama. Uncha madah nuan sepiak nuan sepiak pia ku jaku sida tubuh empat bebagi endur. Kingat ke jaku Junau. Nama iya empai mansut ke ilang aki jemuring anang guai kitai mansut ke diri empu. Enggai ke ngelebu nama utai ko Junau kitai enda nemu nama pengawa iya. Hahaha. Pia ke tudah uncha menyadi. Arap dih ke Junau nya uncha. Junau nyepuh enda mending jaku nya. Hahaha. Enda ngawa menyadi. Kitai ketawa aku nusi tu ketawa nadai ngawa tu ensera kitai cherita kitai au barang ku kita menyadi. Nya meh semudah bala menyadi ke mupuk ninggal ke iya. Nya meh tudah Junau menyadi. Ada sengaja tudah Junau nuduk kediri empu atas batu sigi betebing ai nya. Ada nuduk kediri empu tudah junau baka orang ke palui baka orang ke beli. Nya. Buk gaga iya musu musu musu. Nyadi mua tudah junau ada diunsut iya ngena tanah letak. Jai amat gamal junau maya nya menyadi. Nadai dipeda baka orang ke kering baka orang ke sigat. Endang tejai amat. Pu luya gamal di junau gaga di baka nya. Nya. Nya meh menyadi, lebuh deh orang ke ngenatai kediri empu enda jauh ari junau nya tadi. Dia deh junau tada lalu nguap, ngaga diri empu nguap ngingar-ngingar. Hahaha pia ke tudah junau nguap. Palui dadak pia ku iya bejaku. Palui dadak pia ku iya. Nya bala. Raja naga tasik tu ninga orang ke nyebut palui dadak, palui dadak, sapa ke disebut palui dadak pia ku jaku. Aa nyu mansang mega orang ngenyemak ke terimpu ba junau. Eh nama pengawa nuan ditu? Ka pumpung pala pia ku orang nya. Bejaku ge baru palui dadak, palui dadak pia ku tudah junau. Tiap kali orang nya nanya iya, tiap kali orang nya bejaku Junau segi nimbal, palui dadak, palui dadak, pia ku iya. Enda nemu nama runding Junau baka nya. Meda baka nya menyadi. Nyaut siku, Apo! Kitai ke kumbai iya palui dadak. Iya ke gila. Patut dek nya enda dek pumpung orang pala. Bisi kitai meda tu suba lebuh ngayau kitu. Nya alai malik siku menyadi ngagai bala orang bukai. Bela ngilik kepala magang. Nadai suba tuan nadai. Nadai kitai meda orang beketu. Nya meh tudah Junau majak nyebut menyadi palui dadak. Palui dadak ku iya. Eh sapa ke umai dek palui dadak? Kita ah. Palui dadak. Palui dadak ku iya. Nya meringat amat orang nya menyadi begasak ke tudah Junau ke nyebut palui dadak. Palui dadak. Bejaku siku munyi nya gia nimbal. Tada mengkechit siku nya menyadi ngagai tugu batu ke endur Junau ke duduk nya. Nya Junau mega menyadi tada mengkechit mega Junau nurun ke baruh. Palui dadak datai di baruh menyadi. Ada enda liat da siku nya meda tudah Junau ke bejaku munyi nya. Ada nyintak duku iya menyadi ka mantap tudah Junau. Mekechit baru iya nitih ke Junau ngagai baruh nya tadi nyadi orang bukai merati kulah seduai iya. Meda siku nya ke mekechit ka mantap ke baruh menyadi nya meh tudah Junau tada mekechit mega baru gai batu nya nyilat pantap siku nya. Huh. Amat dadak. Amat palui. Ku Junau ke nganu iya. Enggai jaku nyadi tundi tudah Junau. Apo tuan. Aku ke depalui dadak ke iya. Iya sigi dadak sigi palui deh enda tepantap ke iya. Nuan ga tuan. Nguji mantap iya. Pia ku siku nya bejaku enggau Junau eh enggau enggau tuan sida iya pemesai nya tadi deh ke bisi enggau pantai ka. Ti tenda tepantap ke iya uji aku. Pia ku tuan sida nya tadi. Nya meh tudah Junau mega menyadi merening ngagai tuan nya. Nya palui dadak agi. Palui dadak. Palui dadak tudah Junau ga bejaku menyadi. Nya meh tudah tuan Adam mansau mua tudah tuan nya tadi. Ninga tudah Junau ke munyi nya, Adam kechit tuan te netak ka netak kaki Junau dinga der ding menyadi. Batu kena tetak siku nya. Junau enggau penyikar engkechit mega adai enggap betanda rembau siku, kaki Junau te desipak pala siku nya menyadi. Nya meh siku nya tada bepusin desipak tudah Junau. Sempat Junau nyipak nya. Nya meh sida alit amat ati nyadi merati ke tudah Junau sikar amat. Pu. Apu tuan pia ku jaku sikar amat iya. Gagai ulih kitai pia ku jaku nya tudah Junau ninga orang ke ka ngagai iya menyadi aaa nya iya. Tama bubu enti pia. Bulih ikan. Pia ku runding tudah Junau. Nya meh tudah Junau menyadi sengaja iya ke bejalai. Ada enggau ngelaju ke tadi empu suda sida ke tubuh sepuluh nitih ke iya laban tuai sida nya tadi mai nitih ke tudah Junau. Ketegal ke udah nyebut iya palui dadak agi enda puas ati nya menyadi. Eh tuan kapa kitai kiruh ke iya ku siku agi ngedara. Utai ke digiga patut giga utai ke dempa. Ih anang kiruh enda kiruh. Aku ke udah nadak dek malui ke iya. Tangkap dulu iya bunuh. Lagi baru kita ngiga utai ke dempa. Pia ku tuan sida nya tadi. Pelampat ke ulih kitai, pia ku jaku. Ada pelampat ku orang nya menyadi nya tudah junau orang ka melampat ke iya iya belanda mega. Belanda tudah junau lalu nama ke terimpu. Ke dalam langkau. Nya meh menyadi. Sengaja tudah Junau tu baka ke nambit pintu. Datai dalam rumah din menyadi. Nya meh Junau inggar agi nyebut. Eh, ka ngagai aku kita nya ke palui dadak. Nadai pengawa ngawa aku enda ngachau. Ke kachau ga aku. Kita nya baru palui dadak. Pia ku iya nyewangat ati bala orang nya menyadi. Nya mah tuan tadi tada numpu pintu nya menyadi. Iya lalu nama ke terimpu ke dalam langkau nya. Nya tudah Junau. Nadai bemunyi Junau menyadi. Huh. Lawa orang muda nya. Nadai endar leka jaku kena Junau ngumpan orang nya. Semina leka jaku palui enggau dadak aja. Chukup pintar. Nih. Nya meh tudah Junau nadai bemunyi. Duduk tudah Junau menyadi. Nya maya tu tadi lalu narit ke ba ujung sirat iya. Bisi lambar-lambar ubung menyadi ba sirat nya tadi dada gulung-gulung ke iya. Nya bejunau nadar ngaga diri empu ngerituk pending. Tudah uncha enggau unching ke merening ali teling lubang menyadi merati kulah junau. Nama pengawa mensia tu pia ku jaku. Het! Di ngumbai kami munyi nya. Kitu ke mantap ke mumpung pala ti, pia ko ketuai orang nya tadi. Eh nama guna ni mumpung pala aku. Ditu nadai nya ngawa tu pala aku deh. Enda sandih ke ku ba dinding pumpung, pia ko tudah Junau. Ni bala orang bukai tadi dah. Enggai ke dina alah tepumpung ke pala aku. Umai iya pala aku liat. Pia ko tudah Junau. Uji ke ti amat ti amat liat enda kitu nadai nya nyadi ke penanggul pia ke tudah Junau menyadi. Ada mansang da tuan nya tadi ngagai Junau nya ba Junau menyadi tempai sempat tuan nya tadi ke mantap pala Junau peda tumpu tudah Junau. Nyut pelanting da ketuai orang nya tadi ngagai tisi dinding. Ninga ada darup tang meh menyadi nadai ngemedis siku nya. Enda ngemedis iya. Laban tubuh ke betisik. Nya. Ninga utai ke bedarup nya meh orang ke tubuh sembilan ke bukai menyadi lalu nama ke terimpu ngagai endur nya. Lalu meh nya mega menyadi tudah uncha lalu bejaku ngena ati ngagai tudah unching. Adi. Pagar utai ditu ngena ubung mas ti ngambi sida enda pansut diatu. Pia ke tudah uncha. Lalu tekala nya mega menyadi tudah unching lalu mansut ke ubung mas iya. Ada pagar tudah uncha mega rumah nya ngambi ke bala orang ke jai tadi enda ngemansut ke diri empu. Nyadi tudah junau ninga menyadi ninga ke jaku dalam ati nya. Laban iya mega anak orang Panggau. Lantang ati tudah Junau. Nya alai menyadi. Tama mega siku ada ngeruntu. Deka ngelaban tudah Junau menda Junau ke majak ngerituk pending. Duduk dugau-dugau menyadi. Nya memeda siku ke belanda bebai ke duku deka mantap iya menyadi. Dia tudah Junau. Tada silat tudah Junau nya meh siku nya tada duju kin ke belakang kin ka. Pentup mega ba dinding. Dinga dar ding duku nya menyadi tepangka ba dinding batu. Nyadi tubuh bukai mega baka nya ada meling ka ngemansang kediri empu ngagai tudah Junau. Apo pia ke tudah Junau ngumba. Tak nadai siku meh kita nya tepantap ka aku. Pia deh ku jaku. Enti baka nya aku ga mantap kita diatu. Aku udah meri peluang dua iku enda tepantap ka aku. Iya sapa agi ka tepantap mantap aku deh. Aku empai mansut ke duku aku ah. Pia ke tudah Junau. Tu kala ka aku ke ngasuh kita mantap aku. Nya metudah Junau menyadi ada ngulur ke betis iya buah betis iya. Arer panggai ke tudah Junau. Ba entang utai siti nyedia baka papan ke beringkat nyedia menyadi panggai ke tudah Junau dia betis iya. Empai ambis jaku Junau ke ngasuh sida mantap betis menyadi peda tadam kechit siku. Sika Raman. Tada mantap betis ku tudah Junau menyadi. Peda tada panting duku siku nya meketik. Terangkat ari betis tudah Junau. Anang keka bedarah, anang keka putus menyadi. Bulu betis tudah Junau enda putus enda gugur degasak ke duku nya. Ukai nya mai. Ka mantap anak orang Panggau kelebih agi Junau anak Kemping Padi. Ni nya ulih pantap sebarang. Dipanjung ke duku nya menyadi ada meketik duku nya tadi kenu ku jerita. Nasit enda meketik ngagai munsuh nya empu. Ada gidan tudah Junau meda siku nya ke mantap iya tadi tu empai ambis tai disebut tudah Junau nya tudah Junau nyadi pu nya ku aku ada begetar tungkin tudah Junau nitih ke ati iya nya milang aki jemuring depeda menyadi tak ada mansut kediri empu. Ari tungkin temilah Junau. Meh nya meh Pengulu Nyimbang ngelala sapa Junau. Oh. Nya. Nya alai nyedia bala menyadi tadi ka pansut menyadi au ngati kitai nyambung menyadi anai irau. Aku nyambung udah tu. Ba tusun ke 24. Lagi aku nganjung. Au tu dinga kitai menyadi ulang-ulang ke dulu au. Aa terima kasih menyadi.